asei chun, ajou a hung ding hi apa chu Kangpokpi langa pat a hung ahin, Pathen Lhagao thuphon in eina vil lai uva, ken hiche phat ho kiman chu kana hekha pon. Hiche thu chu ana sei a, janin program agong uvin, rehearsal pipi abol uvin, totnopna jou thu a thusim ho ahilou le bol thu ho na, totna amang uvin hiche chu kanoiya ho ti chu, vantil gil ho chu thu kapen kasol in, Koupro pan abonin ka suhset sen. Mi na sukha uvem kati le kasukha pouve. Hiche va phuisam pa, thempu pa chu nikho khat le hiche laiya hung ding ahi ana ti. Ajeh chun, janni chun ahung phat chun, kei a kanglha pa kahi anti le. Kati keiho jong chu, ama hung na ding hi lunggu a sot a pat a kan galdot na hitah jeh chun, kalha jong asen chong le ama jong mitlhi pumin Pathen koma kabol khel e ti kisihna aseiyin, kabonchauvin kakap uvin. Kapuna mama jengin akang lha jousen jong akihet ding lesson lentah ahin. Althatna akang nalha toh, drama natho kona huiyin namut thang u chu hin seiyin kati le, achuti houlim den kit in ama jong. Speaker pa bah dan le, athu chu ana jou behseh hen le kan sei be ahin. Ajeh chu jan hi chu lainat um mong mong ahin. Drama thona gon u asem nau chu, na Pathen u anop lou jeh in abonin, vantil gil ho sol in athemang gam tai. Go vang aju pon, huiyin athemang in, mi ho kasukha gon u le na Pathen in aphal pon kasukha pouve. Achu, amaho chu khatcha kisukha lou, touna ho jong, tin ho jong ale thang jing. Ahile chua, kacha ti, kalhacha, kacha pan, keima eidalhah chi vantil gil ho koma kilhaina, Koupro pa koma aneina chu Pathen in kalung a-oi poi ati ahin, aphatchet ahin. Hia chu akang lha phuisam ti ho chu cultural hijongle Pathen chu tuna Pathen ihou diu ahitan hiche behseh chu inam sung uva ichepi talou diu ti chu Pathen in eihung phatchet peh u ahin. Hatah uva itao diu, ipau chunga jong kipa thu isei uvin, ama jong um nalai intin, ingailut nau le kisihna lentah hung neina chu ama chunga jong ache kon lang le nampi mina pon khat beh isilpeh diu ahin. Hiche chu kan sei be ahi, kakipah e.